Mana? Hello, me. Happy birthday. I just want to say, happy birthday to you. Happy birthday to you. Itin na siya, dibo na jud niya. Happy birthday. Me hope happy ka sa imong birthday din. 18 roses, then 18 candles. Then hope na kay good health. Then more birthdays to come. Then burst. Then me. Itin naman ka. Unsa may wish nimo sa imong birthday? Unsa may handa na to? Tagay pa anak ako sa inyo, be. Pakuha na sad ko. Pakan ako, Joke lang bitaw, me. Igagaw na ko. May happy birthday, Jordan. Kita na lang tayo niyo. Kita na lang tayo. Sorry nga. Si Pau po, nagkuhan ako dani. Salamat. Happy birthday. Bye-bye. Bye. Happy birthday. Mwah!